Wow, lihat teman-teman. Banyak sekali mainan di sini. Ambulans, truk, tank. Mainan sekali. Ada air di sini. Traktor, apa ini? Ini adalah traktor berwarna merah muda. Kau letakkan ini di sini. Tangki, apa ini? Sekali mainan. Ini adalah tangki berwarna hijau lumpur. Teman-teman, tangki. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Dapat dekat bus, apa ini? Ini adalah dapat dekat bus berwarna hijau lumpur, teman-teman. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Mobil balap, apa ini? Ini adalah mobil balap berwarna warni lumpur, teman-teman. Mobil balap. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Ambulans, apa ini? Ini adalah ambulans berwarna hitam lumpur. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Semen truk, apa ini? Ini adalah semen truk berwarna kuning lumpur, teman-teman. Semen truk. Kau letakkan ini di sini dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Palu Thor, apa ini? Ini adalah palu Thor berwarna abu-abu lumpur. Teman-teman, bye-bye.